Okay, Leit. Und weiter geht's in der Welt der Technomanten. Wie schaut denn aus? Wo steht noch? Ah, seht zwar schön, meine Lehrbuben. Ball mehr. Ich hab bestimmt noch ein paar Aufträge, gell? Und zwar haben wir noch Kampf um Überfluss. Erstatte Captain Eliza Bericht. Ja, ball mehr. Wenn mir recht erinnert, dann ist die gleich da vorn, gell? Moment, da drin. Captain Major. Da ist der Berichterstatter. Steh mir auf da. Was tun Sie, ha? Was ich schon. Leidenschaft. Lieutenant, I'm a little busy planning our next mission. Come back in a bit. Of course, Captain. Listen, before you left, I got a little message from your great master, as you call him. He's looking for you. How about when you find him, you tell him you don't answer to him anymore? I get that his rank makes it hard to say no to him, Lieutenant. But I'd prefer if he kept his hands off my soldiers. Of course, Captain. Ja, so, mein Baby, wie schaut denn aus mit dem Bericht? Was ich schon. Das interessiert dich nicht, gell? Die macht die Arbeit auch bloß so hübscherig. Ja gut, dann werd ich mal ausschauen, gell? Ja, pass auf. Wo kann man denn sonst hingehen, ha? Das haben wir also, gell? Suche nach der Erde. Die Informationen bei den Händlern. Untersuche das Verschwinden der Karawane. Das ist sie. Das haben wir eher der Spinner. Ich glaub, dem is langweilig, eh. Merk schon. Dann werd ich mal. Ja, pass auf, zum Ausrufezeichen, ha? Wo ist das? Da rum. Ja, da vorne ist das Fragezeichen. Na gut, ich schau mal da um. Ja, da waren wir schon mal, gell? Da bin ich bloß nicht weitergekommen. Blöderweise. Mein Gott, das kennt sich ja keiner aus, gell? Ah, die weiß auch nix. My God. I know, I couldn't believe it myself. An explosion right in the middle of Ophir. The roof collapsed. Ja, warte mal. We're still tallying the bodies. Stufe 1. Moment, haben wir doch. Sag das. They have no regard for human life. Metallschrott, oh. Since the attack, caught my son the other day. Nimm mit. Crying just from the memory. Jetzt hab ich da hinten noch ein Ausrufezeichen, oder? Oder da spielt es. Da müsste die. Moment. Da hinten rundum. Excuse me, soldier. I wanna... Freeze! Not another step! That uniform ain't fooling anyone, asshole. What are you? A Aurora spy? Ich würd mal sagen, den werden wir überzeugen, oder? Look, I just got back from one hell of a mission, so if my uniform's not up to spec, you'll forgive me. But either tell your superiors I'm back with intel, or explain to them why you kept it from them. Your choice. You just finished spying on the enemy? But why didn't you say that in the first place? Get in here before your cover's blown. Ja, das geht doch. Ohne unnötige Gewalt, gell? So, Ladies, was gibt's denn da drin? Ja, pass auf, der zeigt mir irgendwo was an, gell? Was haben wir denn da? Wo geht wieder raus? Ah, da rein. Pass auf. Ich schau mal nach. Aber erst mal speichern, gell? Corporal, let's chat. You wanna chat? Sure, why not? Not like we're at war here. Let's just have a goddamn tea party. Whatever you wanna chat about. Oh, shit, I'm sorry, Lieutenant. I didn't see your stripes. Your uniform threw me off, sir. My mistake. It's fine, Corporal. Stand down. Listen, Corporal, you're confused, you're scared, and I get that. Not a lot is making sense to you now, but you have to trust me. You're back in Ophir, and your wife, Maya, she's worried about you. Maya? How the hell do you know my wife's name? Did you do something to... Your wife's fine, Corporal. She even told me about that ribbon you sent her. She told you about the ribbon? I don't understand. There was a goddamn war raging out there. I heard it. We were under siege. If we're in Ophir, you're telling me it's under siege? It was. The fighting's done, though. You held the warehouse like men, so just relax and return to your barracks. Rest. And wait for your wife. She has some good news for you. Good news? Of what? The best kind. Trust me. The kind that'll be a reason to stay safe. Stay alive. Yes, sir. Thank you, sir. Men, listen up. Lower your arms. We're heading back to the barracks. On the double. Ja, gut. Ein Choleriker und Pessimist, gell? Aber des hammer friedlich gelöst, gell? Pass uff, was hammer do? Stufe 2, Scheißdreck. Dann nemmer des do, gell? Metallschutt und schlechtes Leder. Nimm mit. Wie schaut denn do aus? Moment, des kann ich. Leichte Überfluss-Soldatenuniform. Eine Gangsterkapuze. Oh. Des macht mich zum Gangster, gell? A Beamtenhemd, nimm mit. Wird verscherbelt. Was, Stufe 3? A Arztmantel, nimm mit. Dann spiele mer den Doktor, gell? Und da gibt's noch mehr Leder, jawohl. Was hammer do Schöns? Propaganda, ha? Wie zur Nazizeit. Ich hab scheinbar eine Mission gelöst. Ja, die Frage, welche, gell? Weiß keine Sau, gell? Scheiß drauf. Jetzt gehn mer, wo gehn mer jetzt hin? Die blöden Informationen, gell? Die find ich nicht. Wo geht denn das? Ladies, hört's mir zu, ich brauch Informationen. Wo gibt's denn die? Mann, des Blöde is, die fliegen mir nicht direkt zu, gell? Aber ich glaub mal, es hat sich was getan, hä? Oder täuscht des? Ja, pass mal uff, da vorne is der Händler. You can bet that not a single dish is missing at the senior officials' table. Der Goodsmann. Savory. Hello. Hello. Looking for some medicine? Drugs? Ingredients, maybe? Die verschwundene Karawane, pass mal uff. Can you help me? I'm looking for any information on the caravan that sets up in the stall over there. I don't know. My memory sometimes needs incentive to remember. Er braucht Motivation. Oder Prügel, ha? Pass uff. How about this? You tell me what you know, or you'll find yourself in a room with others who'll be a little bit more assertive in their efforts to refresh your memory. All right already. Fine. I'll tell you what I know, but at great risk to my own ass. You've heard the tale of the Vory, of the underworld. So these overpriced foreign merchants did something to piss them off. Didn't pay their right of passage or protection serum or something. Whatever the hell it was. They were kidnapped. That's all I know. Where they are, or even if they're still alive, I haven't the damnedest clue. For that, you'll have to ask the Vory. Now do Joe a favor. Take this herb and get the hell out before you raise suspicions. Ja, pass mal uff, jetzt muss ich dann mit den Vory verhandeln. Aber, wie schaut das aus mit der Ware? Ich hätt nämlich bissel was zum Verkaufen. Eventuell. Zum Beispiel en Arztmantel. Den braucht keine Sau. Weg damit. Was hammer do? Im Moment trag ich die do, gell? Beamtenhemd. Weg damit. Eine Kadettenhose. Und Arbeitsschuh. Werden in der Verteidigung besser, gell? Scheiße. Ja gut, hauen mer ab. Die Vori. Was werden denn das für welche sei? Aber erstmal basteln. Die Gangsterkapuze. Was kann die? Tarnung plus 1. Ja gut, Tarnung brauch ich keine, gell? Scheiß auf die Tarnung. Schlechtes Leder. Ja, pass auf. Eine leichte. Ich hab doch die Standard, ha? Na gut, weg mit der leichten. Weg das. Arbeiterschuhe. Weg damit. Der ganze Krempel, gell? Aber ich könnt eventuell irgendwas verbessern. Aber was, gell? Die Knarre oder die Handschuhe? Oder? Wie schaut das aus? Unterbrechungsupgrade. Oder mehr Schaden, gell? Nehmen wir das. Weg das. Mehr Schaden ist immer gut. Okay, Ladies, jetzt brauchen wir ein bissel Action, gell? Ich geh mal und such mir Ärger, gell? Bissel Stunk mache. Und da gehen wir da wieder. Die Vori. Geh weg da. Kommt der Zachariah. Are we really gonna talk to that man? The chief of the Vori? You know that even back at home we used to hear about him? He's a terrifying man. And hanging out with the mob. Those merchants are that important to you? Na, da schau her. Scheinbar sind die Vori irgendwelche Gangster, hä? Drogenhändler oder so. Die Vori. Oder, pass mal auf. Da hätt ma noch. Kaufmann, das Labor von Charles Seeker, gell? Ja, das war da hinten. Da kann ma mal vorbeischauen, gell? Ich mein, das war gleich ums Eck. Reisen, was sagt er? Wir reisen nicht. Der auf rechts von mir. Gehen wir mal da hinten. Und los. Scheiße. Verbrecher. Buam, haut's zu. Jawohl. Bleib nicht da. Du hör mir auf da, gell? Ausbluten, nein. Möchten ausrauben. Okay, pass auf. Wohin? Da kennt sich keine Sau aus, gell? Gehen wir da mal. Schon, oder? Und möchte klettern. Na gut. Dann spielen wir halt den Klettermax, gell?